Laurtling, agus rís de fadar mar hús, beidir go gurí tú héini láthair agus de chúra de chulagan cé gohfuil stoi is go maithaigh fómhar na níní céthú agus mar sin de. A fadar. Okay, Brendan, gur míle maith agus gur maith as an gcuireadh láthair a nacht is Iar-ollamh le Polasaí Idirnáisiúnta agus Polasaí Poiblí meise in Ollscoil Luimnigh tá mé anois I mo chónaí in Ecofobal Clochúrdain áit a bhfuilm se ar ná ag éirí an fiontar ar fada chuir chun cína go háire gné na Gaeilge agus an sort an tiiscint atá gcuinge nó an chuir I láthair I lena Gaeilge atá gcuinge sin an rá go bhfuil mar fiontar tugad an Gaeilge chuna sin a chuir a raig agus chun an Gaeilge sort daoine a bhealú chuig na Gaeilge tá grúpa bringin seo ag éirí sin dhéanamh. An caint atá agamsa nach ná baineann se leis an cúlra starúil agus an cóhéics níos leithne ó thaobh Cumasú Pobail de. Glacham leis gur a bheith sort crí lár feimú na teanga an éireann agus feimú an pleanáil teanga ná go gafar brú a hacht os na Pobail Ghaeltachta agus Pobail na Gaeilge a réan an stát agus an chóras stáit atá gcuinge. Martin an bhfuil mo sláán a gotain sin an féidirí de chuir suas le a hall. Gur maith agat. So má leanúmad a raigedaí an céad ceann eile. Tás náid me mar sin leis an cúlra starúil se an céad ceann eile le a hall. Tá sé simúil nach bhfuil éon nor laramid marall dílar nú na cuachta in éireann, ní léon bonús rachtúil, sé sin bonús bunrachtúil, faoin rialtas áitiúil in éireann. Brahann sé mar sin ar an cuach lárnathe atá sa stát, agus so hús an neamhsplachas, but stát an lárnathe a bhí a gcuing. Agus ar nó in éireann I gcónaí bhí tá mé an eisceachtúil ó thaobh na Eorpa de nach raibh a riamh glúiseacht sóisialach láidir a gcuing. Agus is as na glúiseachtaí sóisialacha stocha ar fud na Eorpa a dás sort brú ar an stát agus dílar nó an stát a dás as sin binnig na fréamhacha sort cuacht phobal láidir a chur chun cín. Ní raibh sé sin a gcuing agus a gcónaí fiú sa glúiseacht neamhsplach a bhí a gcuinge ba mionlach sa glúiseacht sin an sort chur chuige sochóilúil nó fís sochaí éagsúil a bhí ann. Agus ar nóid tá sé simúil gur a sinne beidir an taon tír ar dain gur raibh coga carga a gcuing ach faoi ceist bunrachtúil seachas faoi fís éagsúil sochúil. Agus tá na ligi sin ann fós is dóilm in éireann. Bin an tidir jaú idir an gá fortí mór a gcónaí chur chuig a bunrachtúil seachas fís éagsúil sochúil nó fís sort radicúil sochúil a bheoh éagsúil. So bin ceandas na gnéthe starúile is dóilm agus an ceanile ná an lárnú na cuachta, lárnú policiúil agus lárnú riaracháin ar nói go dtí an lá atá inniuhán agus bhí sé an le feiceáil ag an diasporach dála bhí a gcuing seachtain ó ggóthain nuair a tá Micheál Martin na híseach go fós go bheith an anna chuid teachtaí dála a ról go príomhá mar idir gáháilí idir an Saoránach agus an stát chóras lárnathe seachas mar reachtar náisiúnta agus mar thar sin is dóilm nar for a bíú a ríis a riamh stát spás áitiúil gníomhúil policiúil ina bhéit faoi sort tugraí áitiúil a chur chun cín agus
ar nó buine sin le ceist na teanga freisin. Aig a bhhartín le de hall. So ag díú mar sin an choras rialtas áitiúil atá ag gcuine in air, an jet far rá go bhfuil start an lárnathe going ón dosach, go bhfuil sé an sort curcuige ag gcónaí a bhío ag an stát I le sort Herbertí áitiúla ná cólachtaí stát uirithe nua a chur ar bun chun déáil le ar-líne éagsúla den soci, mar sin bhí a going san ar-líne sláinte, bhíú a going, go dtí gur cuireadh an HSE ar bun, bhíú cólachtaí sláinte a going, lena turasóireachta tá a going go fóill, grúpaí, den stát lárnach ach a bhainean leis an turasóireacht ag leibhéil áitiúil. Agus mar an ggéine leis an Ferbert Tionscail. Mar sin cuirtear ar an sort chorastá going in aireann orinthe tranglam riaracáin ón sort a bhainean leis an castacht an choris atá going in aireann. Agus, I mean, tá sé dochreidse nach raibh éon leasú sort umláin ar an gcóras ó buníú an choras ribh gur bhaine mar neamhsplachas amach ag deireadh an 9 go dtí fethe sa cardaigh. Bin é an céad leasú umláin ar an gcóras rialtas áitiúil a bhí going ó buníú an stáit. Agus ar nói an curcuige a bhí going ná, bhí sé mar aim acu airgid a thábháil seachas choras nua níos den lahí níos éifeachtaí a chur ar bun. Ar nói bhí an rud a cuireadh dí lár nu ar I 2003 nuair a dógar an tara airgid a sé an am go míú dí lár nu I gceist. Ach an míú a bhí ag an dír ná an dí lár nu in aireann ná píosaí den stát lárnach a lánú go háitiúil ar fud na tíre ach I gcónaí bhíidir ag feidhmiú mar cuid de stát lárnathe, ní ag dí lár nu na cóachta bhíidir. So sin an sort chorastá going ón mór a nuas, ón mon a níos, sé an rud a bhí a going I gcónaí in aireann ní rialtas áitiúil mar rialtas ach choras riaracáin áitiúil. Ina raibh níos mó cóachta agus feidhmiú ag an banistóir carthach na cúnda seachas ag na cóirlóirí tofa agus leanann sé sin ar aghaidh go fóill. Agus ó thaobh muoinú de ar nói a d'éirigh an choras níos splí ar an stát lárnach seachas níos neamhsplí ó thosaíú ó buníú an stát. Agus ar nói nar a tháinig fianna fála gcuairt 1977 an rud a tharla ná an choras áitiúil a dhéanamh níos splí ar an stát lárnach nuair a chuir deire leis na táillí tíos agus sin mar atá I láthair na huaire. Agus na cóachtaí agus na freigarthachtaí atá ag an rialtas áitiúil nó an riaracáin áitiúil tá siad an ilreintse scar amach ón na chéile gan fócas lárnach ná cóach lárnach ag na cóirlí cúnda agus carthach ar an régiún go bhfuil freigarthacht acu astú. Ar nói d'éirigh an choras níos casta fós nuair a cuireadh bord orbartha agus coistí stratéiceachta ar bun agus nuair a cuireadh régiún údaráis régiún de nua tá 3 leibhéile going anois agus cuireadh sin ar bun ní chun éifeacht an choras a chur chun cín ach chun airgid áilt ón Aontas Eorpach. Ar aigling le de hall a bhhartín. Buineann sé sin mar sin leis an gcóras atá going. Ach freisin ó thaobh an sort cultúr atá going, is léir gur a cultúr ó thaobh sort Cumasú Pobail de a bhí I gcónaí an lag. Tá ar nói tradiisiún gníomhacht Pobail in aireann ach tradiisiún
a bhí an soort teoranta ag ról na haglaise sa soci go dtí le déanaí, sé sin ará bhí anna chuid daoine gníomhach in a bubble hain, ach gníomhach sort ar bhain carthanachta seachas ar bhain sort spragúil. Fós bhíú a gcónaí glúiseachtaí áitiúil a bhí trád a raibh a bhí an gníomhach muintir na tíre macra na ferma mar hampla, ach dá siad san as gníomhíocht aglaiste seachas as gníomhíocht sort neamhsplach de chuid an phobal hain. Is beag samplaí atá going, ach na samplaí atá going den sort gníomhíocht atá géirí breúar an stáit agus dul a gcuine cuacht an stáit agus a gcuine cuacht an córis, is beag iad a leanna raig mór an. I mean, tá anna going an isis, tá scoil scan an déanta faoi Jimmy Gralton I gúndé létramas na nédeag sa trocadí, ach ar nói devaléire I sin amach as an tír an téad ce an téan saránach a riamh a cuireadh amach as I hir féin, de war an sort gníomhú pobl a bhí ar bonige. Ba bhí sé an eálaach freisin gur raibh sé de chumas ag fin a fáil a gcónaí, bheith an sort ein sort spragu, ein sort cuir ag gcuine cuacht an fortí sin a ahant go lua agus an sin a sort cóthau tuisc an sort chumas a bhí ag fin a fáil sin dhéanamh. So mar sin is eisceachtaí éireann I gcónaí ar a leiad cuacht pobl atá going chun sort gníomhú neamhsplach ag level áitiúil a bhaint amach. Albert Hirschman, sort far mór le rá I gceist in a forbartha idirnáisiúnta, chum sé an sort curchuige seo idir imacht nó ga a dúirt sé. Dahan sé seo ar fud an dahan ag an áms, néad agus a seascadí. Agus imacht cilín sé sin gur bhfuil tíreachán agus bhí sé mar tradiisiún, mar sort cultúr ag an óg a go háire, na daoine is faoinúla sa soci imachtón tír, agus ar nói bin cás na hhéireann, beidir ceantas na cásanna is massa ar dahan ó thaobh gur dimig glúan tras glúna na daoine is faoinúla na daoine gur mó físe bhí acu don soci. Dimig siad ón tír, seachas fannacht agus gotha bheithe acu taobh istigh de choras na tíre féin. So sin sin ceantas den míú atá going is tócha tuis go bhfuil cuacht an phobal có lag sin an éireann. So chun deire chuir leis, má lenimid a raigíon cé ceann eile Martin, is féidir rá gur ás san néide agus a seascadí is na seachtaidí galore glúiseachtaí pobl le ceist na man mar hampla ceist na taíochta, ceist na díostatha, ach an rud a háirleán sin os na néide agus a nóchtadaí ar aig le bunú partnéireach sóisialta gur sort tógu is Jack Iadson sa choras lornach faoi smacht an stáit. Agus dairí go má leis an stáit sríanta a chuir ar neamhsplachas agus ar sort chuir chun cín tugraí níos dúslánaí a lehan stáit agus an lehan choris san na néide agus an nóchadaí agus go luas sa téanúis is fithe. Agus cé gur hit an partnéireach sóisialta as a chéile ó 2008 raig, seachas an sort gníomhíocht phobal a lean na tálaí isce, ba eisceachtaí éireann agus chuir sé iontas ar bhreathnadóirí an déobh amhaith a leiad glúiseachtaí pobl a tharla le ling tréis na Daine in éireann, gomráid leis an ísiltír leis an réig leis in Spáin, ann gur chonicamar na glúiseachtaí tréna teach chun cín agus i gcuideadh párta nua den éite
clé a dás a sin cosfuil Podemos sa Spáin mar hampla. Níor tharla le héad an éireann agus tá sé sin an simúil fécinn chuna héamh. So tá feibanna gcuin ó théamh an choraiste agus tá feibanna gcuin ó théamh cultúr agus luchanna de agus históiliom sa gur bheith sin an cóhéags níos leithna glamad a thuirt isteach sa ceise tá suirlagam gúil sin úsáideach don phlé agus don diaspora gur míle maith agóibh. Gur míle maith